naithokma wngkha watwi rok bai. Abo bai. Kiphilkha naising tongma, santini kha kamani. Kiphilkha naising tongma, santini kha kamani. Tongthai tongwibo tongthai kwrwikha, thansa wngmanyani. Tongthai tongwibo tongthai kwrwikha, thansa wngmanyani. Hayung gurumuru, jora sak selai phuru. Hayung gurumuru, jora sak selai phuru. Achaikha bosongo, nwng nini suru, nini suru, nini suru, nini suru. Bir Bikram, Bubagra Bir Bikram. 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 Kiphilkha naising tongma, santini kha kamani. Mwkhang kwrwikha, bumung kwrwikha, tong kwrwng rwngyani. Mwkhang kwrwikha, bumung kwrwikha, tong kwrwng rwngyani. Hodano thumsawi, dophano mangriwi. Sir, sir. Sir, tini tamo khaijagwi, tini tamo bagwi oro omo hai khaijak? Chini Bubagra Bir Bikram Manikyani je tini thwimani sal, o thwimani salo chwng tini chini Bubagrani je simalwng botolo phai chwng bini simalwngo phai chwng khum bolai bono khulum laikha, bono suri laikha. Chini Bubagra wngkha chini borom, chini dophani mukumu, bebak chini sinimung. Chini Bubagra chwng tini bini thwimani salo muitu khlai bini simalwngo phai chwng khum bolai bono khulumkha, jahate bini ashirbad bai chini dopharok hamchathung, kwmajak huijak kothoma tongmani bebak tikhlaijak Bubagrani bisingtwi chini dopharok sinijakthung, Bubagrani hamari bai chini Tiprasani dophao hamkrai phaithung hinwi chwng bini simalwngo phai suri. Oro to bisi brum chwng, bisi brum brum nukha, mane kunu poriborton wngya. Omo hai poriborton khaiya ba haste haphang khaiya ba ADC haphang rok phano khaiya, omo hai porikolpona twi tong. Chwng ADC to chwng already chwng chini Bubagrani je statue no mangthongno chwng kwrwng kwrwng thai chwng swnamwi chwng muituni thong swnamwi chwng swnamwi tongo, tabuk continue khlai tongo. Phiya ba o je area o, omo jehetu mayor ni under kwlai bo thai chwng o jaga o mayor phaikha bo bai kok salaikha. Bono chwng saka je omo to chini kaisa sinimung, obo kaisa chini borom. O simalwngno dakti dakti no clean khlai jahate naithok khlai swnamjakna wngthung hinwi bono saka, bo saka already sanction wngjak, obo dakti dakti no swnamjakna hinwi bo kok rwkha. Phiya ba chini obo chini belai borom rijaknai chini o thai, chini Bubagrani simalwng kusung kusung je chini Bubagrani borom, obono chwng dakti dakti no khlaina wngthung hinwi mayor no bo chwng saka. Bo khe tamo kok? Bo saka already sanction wngjak, bwskang dakti no khlainai hinwi bo saka. o je khaijak tongmani, tam bagwi khaijak, tamo khaina rok nango. He, obo nangkukmang manwi chini dophani bagwi. Tamo hwnba obo twi hai chini je o Tripura no chwng je tamo oro bwchai kok sai tongmani jaga. Borok hai raja rok, borok hai chini a raja ni bisingo chini paithak je raja hwnwi chwng Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur. Bo tam sanai bo Tripura ni joto ni se raja ni bising joto ni se bono hwn chwng bono architecture bubagra bo hwnwi chwng. Bono bo silpokar, rupokar. Tripura ni bagwi onek kisu bo, chini Tripura hani bagwi onek kisu khailangkha bo. Emon ki obo laga salangkha bo. Tiprasa rok norok nok, ganti nok kinani kinani jaga rok bo norok mwktwi kai chalai di. Abo samani karon no kotha ba. A manwi rok chwng kai khe chwng bazar thai paina nangya. Abo twi hai kok salangnai bubagra tini bini o simalwngo chwng bini mang ko chwng thwi phoro hai chwng oro tini bono thwi lai palon khlai khaina dorkar. Tei kaisa kok sana muchungo tangwi khaina dorkar hwnba chini bororok. O hani bwsarok, chini bubagrani bosongkorok, jati gostirok. Borok tamo wngkha, lachimai chwngsa kok obo. Kichu din age chini Biswakobi Rabindranath Thakurni jonmodin thangkha 25 Boisago. Ekta school o ani program tongmani ang thangkha. Thangwi nugwi khe borok sudu Rabindranath Thakurni simi borok kobita hai khe salai, bini sombonde, bini je jiboni kahini rok salai kha. Kintu ang abono proshno khaikha master rokno, chhatro rokno khailiya je Rabindranath Thakurni sombonde borok sama khe chini dophani borok bwsarok, borok chini ha bubagra rokni sombonde borok tamo sai mani maya. Tangwi chwng aboni khaina rok nangba, bono se muitu khaina nangnai. Je chini bubagra, ha bubagra, je paithak raja, Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur. Bo buphuru raja khe, bo buphuru thwikha, tamo khailangkha bo, saboni bising bagwi tamo khaikha. Aborok no saijaman, manya. Tamo bo hwnkhe. O tei aboni bagwino, obo tei hai samung no khaiwi chwng chini dophano, chini thinangni cherokno chwng kwrwng tongna nangnai. Itihas no chwng narwkna nangnai. Itihas se chini jotoni se asol. Obono chwng kwrwng tongnai. Aboni bagwino tini oro je bini simalwngo phaiwi chwng obtake khum boklaikha, shraddha rwlaikha, mal wnglaikha. Karon hwnba obtake khaiya porjonto chwng, ang to nono sana nai tei kisa. O yasi o chwng pasta yasi soman nukya na. Kintu bo buphuru soman wngnai. Chwng jokhon noto wngo, chwng jokhon bokhorok nuaio, aphuru chwng soman wngmannai. Karon chwng dopha o bo kebo kotor wngtongkhe lekha pora khai bang kotor hai kotor bo mili leng tonglaikha. Jokhon bo milina nangnai, noto wngphuru, o yasi no haikhe jokhon man aphuru khe soman wngthok na. Haikhe soman wngthok do. Chini dopha o bo chwng jotono soman wng phaijana. Haiya se chwng chini dophani khorokno chwng narwk maliya tai. Narwkna nangnai, khaina nangnai. Aboni bagwi chwng tini oro hai khum kwrwi chwng bono khulumung jano. Acha sir, ta kaisa, jehetu achaiman salo kha kwbangma thaino palnai. Thwiman din wngkha khe para para. Thwimani salo nini tamo lukurokni thani message tong? Hambai, chini Maharaja 76tomo thwimani sal, bini muitu khaimani dino chwng Maharajani je bini tang kwlangmani kam ba kam paisuya rokno chwng muitu ma khlainai. Ebong chini Maharaj 184 rajani bisingo sobche uansukmung kwrwng, tang kwrwng wngkha chini Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur. Bo chini Tiprasani bagwi uansugwi 1931 ebong 1944 dige kaisa tribal reserve land hinwi khai kwlangkha, 2060 borgo kilometer. Bo wng tongkhai tini chwng Tiprasa rok aswk ha kwmanani nangya wngkha. Bono bo bini uansukmani durudurshoteni bagwi bo bono khai kwlangkha. Bono the then Chief Minister Sukhomoy Sengupta 28 February 1974 dai bono ordinance jari khai swbai rwkha. Bo chini belai kha khamani din. Hingkhe chwng bono sana muchungo je Maharajni je kok tongmani, kam tongmani bono kaham kwrwng khai chwng bono ma khlainai ebong chwng Maharajno je bini uansukma tabukni Maharaj Pradyot Kishore Manikya bono twi dului tongo, bini uansukma Maharaja Bir Bikramni uansukmano bo sak baithang khai tongo, chwng bonono joto Tiprasarok khabai khubai chubachu ma rwnai. Hambai. Ano no uansukma tamo uansuk no tini Maharaja thwimani o salno palai laikha. Bo hai uansukma tamo. Puila jotono khulumung yapharo tei hambai. Uansukma hwnkhe kaisano puilani simingno chini bubagra Bir Bikram chini bagwi je khlai kwlangmani. chini o hani jeta chini tamni modern architecture hinwi hinjago. Bini mungno bahai khe nogo nogo pirmin, bini sinimungno bahai khe sinirwi man, abono main naharmung. To a digino thang tongo hwnwi ang kha chongo. Tini ni o panda belai kaham khe no bubagrano muitu khaima bisingtwi parang tongo tabuk. To ano uansukmung kaisa no thwiyasak abono thangnai je bubagrani mungno nogo nogo sogwi rwna bagwi.